bawˬ hk'oˆ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a sheh uˉ teˍ laˇ ve aˉ hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ 3 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ, yehˬ k'a bon lawˬ ve cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui shaˍ ma na shiˉ bon sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui hoˍ naˇ nyiˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ leh Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ, shawˉ pawˍ mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ 4 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ htaˇ uˉ maˬ awˬ hkeh ve yehˬ hk'aw lo bon lawˬ ve cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ to sheh k'ai tuˬ yoˬ. Chi ve awˬ shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ shehˆ nyi k'o, ngaˬ hui suhˍ nawˬ hkanˇ bawˬ hk'oˆ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, uˉ yaꞈ gawˬ dawˬ maˍ cuˬ riˍ ve yehˬ hk'aw lo bon lawˬ ve cawˬ ve yoˬ. Shiˉ k'awꞈ ji bon lawˬ ve cawˬ ve yoˬ. Shaˍ ma na jiˉ raˬ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Chi teˇ shiˉ gaˬ la leh, gaˬ la ve awˬ viˉ awˬ nyi bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ leh, hpu tanˇ ga tanˇ laˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ g'a shiˍ taˍ peuˬ ve htaꞈ pa taw leh, teˇ geh nyi ma gu ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ yaˇ htaꞈ jiˇ loꞈ yaˇ veuˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ tu leh, ABC laˇ mvuh la piˇ k'oˆ ve mawˇ htoꞈ htaꞈ g'aw leh k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ lawˬ tuˬ yoˬ. Hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ sheˍ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ ehˉ 13. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ-oꞈ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Nawˬ ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ pehˬ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˬ. Ngaˬ chi teˇ hkui ceˇ caˬ hkawˇ yaˇ awˬ moˍ hkawˇ yaˇ k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Oˇ kaˬ lo ngaˬ hui g'a hk'aˇ hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ le. Daꞈ kehˬ ve laꞈ tcuhˉ g'uiˬ hpu paˇ lo, daꞈ kehˬ ve tcuh yaˇ hui geh ngaˬ hui k'a muiˬ chehˇ htaˇ, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ ve awˬ nyi le. Dawˇ haˍ tuˬ ve miˬ Oˇ kaˬ lo ngaˬ hui gaˬ k'o, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ le. Daꞈ kehˬ ve g'aˇ tcuhˉ g'uiˬ pfuhˍ pa lo, daꞈ kehˬ ve tcuh yaˇ hui geh ngaˬ hui k'a muiˬ chehˇ htaˇ, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ ve awˬ nyi le. Nawˬ kaˬ lo ngaˬ hui yawˇ htaꞈ hpu daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ haˍ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ yuˬ baˬ piˇ. Teˇ g'aˇ le hu chehˇ taˍ leh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ ve awˬ nyi le. Oˇ kaˬ lo ngaˬ hui gaˬ k'o, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ le. Daꞈ kehˬ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ pa lo, daꞈ kehˬ ve tcuh yaˇ hui geh ngaˬ hui k'a muiˬ chehˇ htaˇ, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ ve awˬ nyi le. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu teˇ g'aˇ teˇ taw g'aw hk'awꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon, k'a mvuh liꞈ naˍ baˬ 421 hpehꞈ ve yoˬ. 421, awˬ lawn lonˉ Yeˍsuˆ hk'e nyi ma taˍ ve. Nawˬ hui nyi ma teˇ shiˍ tiˉ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ tiˉ nehˬ, nyi ma dawˇ hk'aˇ taˍ hk'aˇ teˇ hk'aˇ tiˉ cawˬ piˇ-oˆ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ taˇ dawˇ nyi. Yaꞈ hk'aˇ, shu htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ dawˇ nyi-oˆ. Yawˇ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ hk'aw lo chehˇ ve htawˇ, G'uiˬsha hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ chehˇ ve teˇ cehˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ vawˆ taˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ maˇ dawˇ. Chi hk'oˆ kaꞈ, yawˇ chaw yaˇ hpehꞈ tehˬ ve htaꞈ shu g'a mawˬ leh, yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ taˍ nehˬ leh, suh htaˇ hk'a gaˬ na yuˬ ve yoˬ. Suh ve oˇ ve lehˬ, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve teˇ ceuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve maˇ k'oˆ, miˬguiˬ awˬ hawˉ lo chehˇ ve maˇ k'oˆ, hk'a chehˇ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo hkui tcuhˉ g'a teh tuˬ yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, mawꞈ k'aw teˇ maˬ le le shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˇ ve 2 ka naˇ 2 te leh 11 hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh yuˬ laˬ taˍ ve taˇ tuˬ shawˍ hpoˆ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 6 maˬ, ka naˆ ehˉ 9 maˬ. Daꞈ ve htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh te-a veuˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ ve k'o, awˬ yanˇ cawˇ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Tanˇ tuˬ shawˍ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, shiˉ leuˬ shehˆ yaˇ miˇ awˬ moˍ k'a muiˬ hk'aw k'a chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. sheˍ k'o, awˬ ve daꞈ leh nyi sha jaˇ, maˇ daꞈ ve awˬ yawˬ htaꞈ nawˬ sheˍ ve k'o, nawˬ sheˍ ve hk'e nawˬ laˇ g'euꞈ tuˬ yoˬ, laˇ g'euꞈ yoˬ. Awˬ ve awˬ nyi nawˬ sheˍ hk'e nawˬ g'a g'euꞈ ve, hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ hto laˇ, htaꞈ hto laˇ. Nawˬ k'ai kuiˬ teˇ kaꞈ daꞈ ve awˬ yawˬ sheˍ-oˬ, nawˬ sheˍ ve hk'e nawˬ laˇ g'euꞈ tuˬ yoˬ, g'euꞈ tuˬ yoˬ. Daꞈ ve awˬ bon cawˬ ve kaꞈ nawˬ te k'o, te taˍ ve hk'e g'a tuˬ yoˬ, g'a tuˬ yoˬ. Hkriꞈ suhˍ jehˇ ve awˬ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ, nawˬ te taˍ ve hk'e nawˬ g'a tuˬ yoˬ, g'a tuˬ yoˬ. Awˬ ve awˬ nyi nawˬ sheˍ hk'e nawˬ g'a g'euꞈ le, hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ hto laˇ, htaꞈ hto laˇ. Nawˬ k'ai kuiˬ teˇ kaꞈ daꞈ ve awˬ yawˬ sheˍ-oˬ, nawˬ sheˍ ve hk'e nawˬ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ, g'euꞈ tuˬ yoˬ. Nawˬ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'o, venˇ ka tiˉ htaꞈ na yuˬ loˬ, na yuˬ loˬ. Yaꞈ hk'aˇ haiˬ ve hk'aw nawˬ kaꞈ te ve k'o, nawˬ te ve hk'e awˬ bon g'a tuˬ yoˬ, g'a tuˬ yoˬ. Awˬ ve awˬ nyi nawˬ sheˍ hk'e nawˬ g'a g'euꞈ le, hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ hto laˇ, htaꞈ hto laˇ. Nawˬ k'ai kuiˬ teˇ kaꞈ daꞈ ve awˬ yawˬ sheˍ-oˬ, nawˬ sheˍ ve hk'e nawˬ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ, g'euꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ leh, k'a meuˬ leh naˍ baꞈ 260 htaꞈ k'a ve awˬ hk'aw lo teˇ geh hpu taˇ chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ. Hk'a daꞈ hk'a jaˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ ceuˬ le le ve htaꞈ piˇ laˇ naꞈ laˇ chehˇ ve awˬ hk'oˆ, hpaˍ taˍ ceˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hk'oˆ yaꞈ nyi hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ leh haꞈ shaˉ bon naꞈ ga laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw ma Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ biˇ lawꞈ biˇ sheˆ jaˇ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ leh, toˇ caˇ yiˍ caˇ ca caˇ g'aꞈ caˇ haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui laꞈ mehˍ laꞈ sha lo kaꞈ beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ kaˬ lo kaꞈ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ pon biˇ lawꞈ jaˇ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'anˇ tuˬ htaꞈ tanˬ leh, yehˇ tuˬ ve caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ daꞈ ve chehˇ kuiˬ mui kuiˬ yehˬ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve awˬ hk'oˆ, ngaˬ hui co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ nyi le le G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh kaꞈ hk'a dehꞈ g'a kaˇ g'a na leh ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ g'a chehˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Teˇ shiˉ kaꞈ ma ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, ngaˬ hui ve toˇ caˇ yiˍ caˇ kuiˬ, ngaˬ hui ceˇ hu caˬ hu caˇ kuiˬ, laꞈ meuˇ hkui meuˇ te kuiˬ, maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ, chaw naˬ haꞈ shaˉ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ naꞈ laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'aꞈ yuˬ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ awˬ pon nawˬ ve hkui paˇ lo jiˆ gaˬ la ve awˬ yanˇ htaˇ, nawˬ naꞈ laˇ maˇ jaˇ ve awˬ bon htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon dawˇ cheˆ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve teˇ chi pun ve teˇ pun ve hpu tanˇ maˇ k'oˆ, ha lehˬ k'a nyi ma liꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a taˇ taˍ ve tanˇ tuˬ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ awˬ moˍ, hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ, yaˇ ehˉ awˬ moˍ, yaˇ nehˬ awˬ moˍ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ pon tanˇ taˍ ve tanˇ tuˬ htaꞈ tanˬ leh, shiˉ k'awꞈ ji Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a bon lawˬ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo tanˇ taˍ ve tanˇ tuˬ htaꞈ tanˬ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ Kaˇlaˇ hpu liꞈ hpu cawˇ yehˬ lonˉ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, cawˇ yehˬ lonˉ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ pon ngaˬ hui g'a taˇ g'a luˬ tuˬ ve hpu tanˇ shiˉ tanˇ hk'a peu-eˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Tanˇ tuˬ chi ve htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ bon naꞈ leh, nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la ve kanˉ awˬ hk'aw nawˬ k'awꞈ caˉ leh yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Tanˇ tuˬ chi ve geh teˇ geh tuˬ huˉ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve nawˬ yaˇ nawˬ duˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ to nyi ma co ha a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ hpu tanˇ geh teˇ geh chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ yuˬ leh awˬ bon shinˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ ga laˇ tuˬ awˬ pon, tanˇ tuˬ laꞈ sheh hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw Awˬ pa G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo tanˇ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ-a veuˬ. Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ, Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 ka naˉ 21 te leh 24 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 ka naˉ 21 te leh 24. Awˬ hk'awꞈ nawˉ nawˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ, haˉ pui shiˍ chi ve teˇ hpaˍ a htoꞈ ma le tehꞈ na nyi laˇ tuˬ yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui lehˬ, Yawˇdanˍ iˉ kaˆ lawˬ hk'aw goˉ lehˍ ve miˬguiˬ hk'oˆ hkanˍ tawˆ-e ve awˬ lawn nawˬ hui g'a k'oˆ maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw lo goˉ lehˍ ve miˬguiˬ tawˆ la piˇ ve hk'e, Yawˇdanˍ iˉ kaˆ lawˬ htaꞈ htawˇ nawˬ hui hkanˍ tawˆ-e peuˬ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ goˇ k'ai piˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ g'a mawˬ g'a shiˍ leh, nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha htaꞈ co co taiˍ taiˍ taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ veuˬ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve, ngaˬ hui geh teˇ nyi teˇ yanˇ le hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh na g'a laˇ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh, ga laˇ tcuhˉ taˍ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le le biˇ zuhˇ chehˇ taˍ ve hk'e, nawˬ ve kanˇ paˆ htawˇ kaꞈ hk'a cawˬ taˍ ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ hoˆ zuhˇ taˍ leh, nawˬ daꞈ kehˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, vaˇ mui hpu ve aꞈ kehˉ chi pun ha pun hpu kehˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ biˇ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hk'e le ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve, g'a yonˍ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ pon, A pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ taˍ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ la chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ daꞈ kehˬ ve bon k'aw jaw lo ngaˬ hui jiˆ loꞈ la ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve k'oˆ yaꞈ, yaw yaꞈ, dawˇ yaꞈ, te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve a loˍ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui baˬ maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ laˇ leh, G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ nyi ma awˬ suhˉ, dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ piˇ laˇ-oˆ. Nawˬ ve bon k'aw jaw lo jiˆ laˬ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lawˬ hkawˉ chehˇ ve lawˬ hkawˉ hkawˇ htaꞈ ha k'aˉ leh na yuˬ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui chiˇ mvuh chehˇ ve leh ngaˬ hui awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ chehˇ ve hkawˇ htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la piˇ-oˆ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ pon nawˬ gu teh taˍ laˇ ve pa taw, chi teˇ hkui chi teˇ yanˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo ngaˬ hui co ha a shaꞈ hk'a dehꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ pon, a shaꞈ piˇ laˇ ve awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma co ha htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ shinˉ caˇ tuˬ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve pa taw kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ taˍ ve htawˇ, miˬguiˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve chaw hk'e le a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ peun daꞈ ve leh miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo aˉ lehꞈ hk'a shuˍ, miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hk'a shuˍ ngaˬ hui htaꞈ nawˬ teh taˍ laˇ ve awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ maˇ cawˬ la sheˍ htaˇ maˇ k'oˆ, a shaꞈ cawˬ la tuˬ awˬ pon lehˬ a shaꞈ teꞈ htaˇ leh, awˬ to htaꞈ teh taˉ leh ngaˬ hui ve co ha G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo gaˬ-e ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon hk'a biˇ hoˆ zuhˇ taˍ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ geh jiˇ laˬ leh bon lawˬ chehˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve လူမျိုးစု ဒေသန္တရအဖွဲ့ချုပ် 18 maˬ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ nyiˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui Insein lo hpaw taˍ ve G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ kanˉ te shehˍ ma htaꞈ hu tawˆ ve Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi te leh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. A shu htaˇ missionary saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh taˍ kawꞈ taˉ laˇ ve Liꞈ hpu cuˇ yehˬ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ kanˉ te ma laiˉ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh, G'uiˬsha yehˇ laˇ taˉ peuˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a jehˇ leh shiˍ uˉ tcuhˍ g'a hk'awˆ chehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi kaꞈ te chehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve, yaꞈ nyi kaꞈ henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve, Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ chi teˇ maˬ maˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo bon ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ piˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ leuˉ leh te k'ai g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha gu laˇ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui awˬ hk'aw lo bawehˆ laꞈ maꞈ laiˉ ceuˬ laiˉ maˬ piˇ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Co hpawˇ ha hpawˇ lo Liꞈ hpu cuˇ yiˍ hpawˇ lo piˇ taˍ ve hk'a shuˍ, miˬguiˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ lo kaꞈ k'awꞈ caˉ leh, henˇ k'ai maˇ g'a-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ, dawˇ peu dawˇ k'ai maˇ g'a-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ henˇ tuˬ jawˬ tuˬ awˬ pon, liberal art program htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ hpaw taˍ leh, oˇ ve awˬ hk'aw lo henˇ tawˆ la leh G'uiˬsha ve kanˉ te ve maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve a kanˉ awˬ hk'aw lo te k'ai chehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve pa taw, Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ chi htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ k'awꞈ caˉ leh yehˇ laˇ sheˍ. Yawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ, awˬ kaˍ awˬ nu Liꞈ hpu cuˇ yehˬ kaꞈ laiˉ maˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Liꞈ hpu cuˇ yehˬ chi teˇ maˬ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yehˇ g'a ve teˇ kaˬ teˇ te lo nawˬ hk'a dehꞈ yehˇ taˉ peuˬ ve hk'e, yaꞈ nyi k'awꞈ caˉ leh yehˇ laˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi cuˇ yehˬ hk'aw lo awˬ hoˉ te sheh k'ai chehˇ ve chaw lonˉ htaꞈ tanˬ leh, maˍ paˍ sheˉ paˍ teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, henˇ paˍ jawˬ paˍ shawˉ paˍ teˇ g'aˇ le le geh lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, awˬ bon naꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ paˍ teˇ hpaˍ awˬ pon nyi ma gu leh henˇ jawˬ kuiˬ hk'a dehꞈ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e hpu taˇ ehˉ teˇ hpaˍ g'a ga tanˇ piˇ taˍ ve chi kaꞈ yawˇ hui loˍ kuiˬ teˇ kaˬ lo awˬ bon hk'a dehꞈ cawˬ k'ai tuˬ, nawˬ geh lo bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Maˇ miˬguiˬ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ heh puiˉ heh lo k'ai ve kaꞈ maˇ heˆ ve hk'aw lo chehˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo chaw hpawˇ oˇ hpawˇ lo kaꞈ maˇ heˆ leh g'a chehˇ taˍ ve, g'a hpehꞈ chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo cawˇ ve leh maˇ cawˇ ve, daꞈ ve leh maˇ daꞈ ve, laꞈ hk'eu laꞈ caˉ htaꞈ cuˇ taˍ leh g'aˇ hteꞈ yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ chehˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ chi teˇ hpaˍ ponˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon leh, cawˇ ve maˇ cawˇ ve awˬ kaˬ lo G'uiˬsha suhˉ jehˬ laˇ ve hk'a shuˍ, laꞈ caˉ htaꞈ g'awˇ leh hehnˇ daꞈ taˍ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ ve chi ve awˬ kaˬ lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, mvuhˇmiˬ uiˍ k'ai daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve yaꞈ k'aw teˇ caˇ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ gu laˇ ve awˬ hk'aw lo, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ gu te laˇ sheˍ. Mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ, hk'anˇ hkawˇ, lawˬ hkawˇ chehˇ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha na yuˬ laˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha dawˇ law taˍ ve daꞈ jaˇ ve a loˍ awˬ hk'aw lo biˇ la htaˇ hk'a gaˬ, haˍ ve leh haiˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpanˍ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, teˇ ceuˬ le le htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, maˇ miˬguiˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ, a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a te k'ai chehˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Bon yehˬ maˇ cawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ hpehꞈ-o ve, yehˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ tanˬ leh g'a tuˬ g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, mehˉ k'ai ve mehˬ k'ai ve mehˉ leh teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o teˇ ceuˬ le le kaꞈ, mvuhˇ nyi ha pa hk'a shuˍ awˬ g'euˆ ba ve hk'e k'awꞈ daꞈ la tuˬ k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ bon lawˬ chehˇ ve leh te k'ai chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ ngaˬ hui piˇ chaw mvuhˇmiˬ mvuhˇ nyi tawˇ mvuhˇ nyi k'ai awˬ hawˉ awˬ na hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ g'a te k'ai chehˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yawˇ hui kanˉ te ve teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'awꞈ teˇ pawˆ te tuˬ gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, ha pa k'awˇ maˬ 10 maˬ gaˬ k'o, peu-eˬ ve yoˬ. Chi pa taw chi teˇ pawˆ g'a te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ te ve te awˬ leh hk'a gaˬ te peuˬ g'a tuˬ leh dawˇ law taˍ ve teˇ hpaˍ te biˇ te hawˆ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, caˉ daꞈ ve nehˬ suhˉ ve hiˉ maˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇ chi tuˬ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve ngaˬ hui nawˇ paˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui yaˇ kawehˇ awˇ ngaˇ maˬ awˬ hk'aw lo leh, oˇ suhˉ shehˆ awˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ, yehˬ tcuhˉ k'aw daꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ hk'aˇ teˇ lawˬ tiˉ g'a chehˇ ve maˇ heˆ k'oˆ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nyi ma teˇ shiˍ tiˉ teˇ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ tiˉ te leh, G'uiˬsha ve awˬ nyi yaꞈ nyi hk'e ve gaˬ k'o, choˬ kaˬ lo hpawnˬ coꞈ taˍ leh teˇ geh hpawnˬ leh bon lawˬ ve, awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw mvuhˇ chi tuˬ venˇ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve leh chehˇ a cawˬ a ve pa taw naˬ gu la ve leh awˬ lawn laiˉ ceuˬ pa taw gaˬ la ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, shinˉ nyi shinˉ nyi gaˬ k'o teˇ geh choˬ kaˬ lo hpawnˬ hpoˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ ca hpehꞈ chehˇ ve awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh yaꞈ nyi bon lawˬ kuiˬ lo hk'a gaˬ la ve maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ le le geh lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le ve a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha yaꞈ nyi hk'a gaˬ sheh yuˬ leh uˉ peunˍ laˇ chehˇ ve awˬ pon bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve, a cuˇ yaꞈ kanˉ te ve, a cuˇ yaꞈ maˇ heˆ ve awˬ moˍ hk'aw lo kanˉ te ve, heh paˍ liꞈ maˍ ve, kaˇ laˇ hpu liꞈ maˍ ve htaꞈ tanˬ leh naˆ tsuhˇ gu ve, laꞈ shaˉ maˇ te ve, yehˬ te ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, ceˇ caˬ hu caˇ ve, caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ puiˉ teh leh kanˉ te ve, taˇ kaˬ te ve, vuiˬ ve hawˇ ve, laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a hu chehˇ taˍ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ kuiˬ naꞈ ve awˬ bon G'uiˬsha piˇ laˇ ve pa taw, teˇ nyi poˬ teˇ nyi g'a ponˬ laˬ chehˇ ve, g'a kawˉ laˬ chehˇ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ liꞈ henˇ ve htaꞈ ga piˇ g'a chehˇ ve leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a chehˇ ve, a shu yawˇ dawˇ law taˍ ve awˬ g'uˇ suhˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon te g'a chehˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ yehˬ te g'a chehˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ mawˬ tawˍ kaˇ vuiˬ g'a chehˇ ve, teˇ hpaˍ mawˬ tawˍ saˍ kehˬ vuiˬ g'a chehˇ ve, hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ bon teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yonˍ leh g'aˇ va ve awˬ g'aˇ uiˍ ve yehˬ k'a teˇ deˇ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ k'ai tcuh laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, to maˇ gaˬ yiˬ maˇ gaˬ k'ai maˇ laˬ gaˬ-o ve pa taw, aˉ hk'aw ce g'a chehˇ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ laˬ gaˬ ve cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ tcuh laˇ ve geh teˇ geh caˇ mehˍ puiˉ ve zuhꞈ mehˍ puiˉ ve leh chehˇ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ, a shaꞈ leh ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ-oˆ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ miˇ ma g'a hpehꞈ ve awˬ pa awˬ e teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ G'uiˬsha chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve, na g'a daꞈ ve, baˆ hpehˇ daꞈ ve leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw nyi ma pfuhˇ ve, co ha hpawˇ awˬ g'aˇ cawˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ tuˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpaˍ htawnˍ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve cawˬ ve pa taw, yawˇ hui G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui taˆ cheˆ taˍ ve awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ ngeh chaw ve awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai tuˬ maˇ k'oˆ, htawnˍ awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ chehˇ ha cawˬ sha cawˬ tuˬ awˬ pon leh, htawnˍ hk'aw lo tawˆ la ve awˬ yanˇ ngaˬ k'o nyi ma kaꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ laˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Yawˇ geh nawˬ chehˇ leh ga piˇ ve hk'e, hk'awꞈ nawˉ lo chehˇ taˍ ve miˇ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ to ceh hu piˇ g'a ve yoˬ. Cuˇ yiˍ ca ve htaꞈ ga piˇ ve leh maˍ piˇ sheˆ piˇ ve ceh tiˉ ngaˬ hui te g'a ve, yawˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw loˍ ve awˬ bon g'a tuˬ ngaˬ hui te maˇ g'a. G'uiˬsha ga laˇ tuˬ loˍ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ ve awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ ca chehˇ chehˇ cawˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ hpaˍ hpaˍ kanˉ te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ teˇ geh chehˇ laˇ leh, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ leh, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ leuˉ leh k'awꞈ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ ve pa taw, yehˬ k'a teˇ maˬ le le teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ g'a te k'ai chehˇ ve ngaˬ hui naˆ paˍ maˇ oˇ suh hk'aw lo te k'ai chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ kaꞈ 10 hk'awꞈ hpaˆ la peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ kaˬ lo chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui daꞈ ve hk'aˬ ma teˇ maˬ kaꞈ, daꞈ ve htaꞈ maˇ nyi mawˬ laˇ ve leh, yaꞈ meuˇ ca laˇ ve, caˇ laˇ ve, g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ kaˬ lo, naˆ oˇ lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˬ la leh, paˍ maˇ lo kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˬ la chehˇ ve awˬ pon bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve, mvuhˇ cha chiˆ ve, hkeuꞈ ve haˍ ve, shu maˇ haꞈ yuˬ laˇ ve, caˇ laˇ ve awˬ kaˬ lo ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ ve k'o, nawˬ hpaw taˍ ve yehˬ miˉ htaꞈ a shu kaꞈ hoˆ maˇ g'a. G'uiˬsha hoˆ taˍ ve k'o, a shu kaꞈ hpaw maˇ g'a. G'uiˬsha te tuˬ ve kanˉ htaꞈ a shu kaꞈ tawˍ maˇ g'a. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ awˬ yanˇ gaˬ k'o, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tawˆ la tuˬ ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ htaˇ, paˍ maˇ oˇ suh hk'aw lo te k'ai chehˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ bon naꞈ laˇ leh kanˉ te chehˇ ve Shaˍ Peˍtruˆ yehˬ k'a, Shaˍ Daˍviˆ lawˇ ve yehˬ k'a, yawˇ ve kanˉ te kuiˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh sheh yuˬ piˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui cuˇ yiˍ maˍ yiˍ henˇ tcuh jawˬ tcuh ve awˬ hk'aw lo shiˍ la puiˉ la chehˇ ve, awˬ bon cawˬ la chehˇ ve hk'e le ngaˬ hui liꞈ henˇ bawˬ daꞈ ve kanˉ chi htaꞈ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ hui te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh kanˉ te chaw awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui ve tawˇ yaw ve nyi ma taˍ ve dawˇ nyi ve leh kanˉ te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˇ loꞈ la chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ ce awˬ meh htaꞈ kuˬ leh bon lawˬ gaˇ ve kaꞈ cawˬ ve, nawˬ ve yaˇ paˍ Caˬ shiˉ leh Moˉlaꞈ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw G'uiˬsha naꞈ laˇ taˍ ve yaˇ paˍ Yawˇnaˆ kaꞈ suhˍ hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve pa taw G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. A shaꞈ suhˍ hk'awꞈ g'a biˇ la ve awˬ yanˇ htaꞈ te leh teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ uiˍ la daꞈ la tuˬ maˇ k'oˆ, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ uiˍ la kuiˬ uiˍ la cawˇ ve hk'e teˇ ceuˬ le hpawˇ uiˍ la shiˍ la puiˉ la tuˬ, awˬ pa awˬ e hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ g'a maˍ piˇ g'a tuˬ, awˬ pa awˬ e te piˇ maˇ g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha te laˇ ve awˬ bon hawˉ lo yaˇ paˍ Yawˇnaˆ awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ leh, awˬ pa awˬ e Caˬ shiˉ leh Moˉlaꞈ ve yehˬ k'a kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo hk'a biˇ daꞈ ve awˬ bon htaꞈ k'awꞈ caˉ leh g'a hpehꞈ tuˬ nawˬ geh lo bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'a shuˍ, Vaꞈ kuˉ lonˉ lo chehˇ ve nawˬ yaˇ miˇ Jiˇ liꞈ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, chehˇ haˍ cawˬ a leh naˬ g'a gu chehˇ taˍ ve, naˬ ve gawˬ ve awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ yawˇ ve naˬ kuiˬ htaꞈ ca mawˬ leh, a naˍ taˍ hawˍ ve naˆ tsuhˇ htaꞈ g'a yehˇ leh naˬ ve gawˬ ve chi na k'ai tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, chaw yaˇ maˇ te puiˉ kaꞈ G'uiˬsha te puiˉ leh ga laˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ uiˍ ve laꞈ sheh chi leh nawˬ ve yaˇ miˇ Jiˇ liꞈ naˬ gu chehˇ ve, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh gu na laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ Joˇzehˇ leh naˆ shiˍ ngaˇ ve yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ yehˬ hpehꞈ k'a hpehꞈ leh daꞈ ve awˬ bon shiˉ piˇ laˇ ve pa taw, yehˬ taˍ k'a taˍ kuiˬ maˇ k'oˆ, yehˬ k'a a shaꞈ hu ve kanˉ te kuiˬ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ, ceˇ caˬ hu caˇ kuiˬ, dawˇ nyi leh te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw, a shaꞈ hu g'a tuˬ, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon daꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ ve htaꞈ ga piˇ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ga laˇ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ miˇ ma cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ cawˬ leh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ, yawˇ hui dawˇ law taˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ hui maˇ dawˇ mawˬ ve, dawˇ haˍ gaˇ haˍ tuˬ ve hkiˉ kuiˬ luˬ kuiˬ shonˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ piˇ leh, G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ peˬ ve pa ve awˬ kaˍ lo kaꞈ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, ceˇ caˬ hu caˇ ve, kanˉ te ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ, daꞈ ve awˬ yanˇ, daꞈ ve awˬ yanˇ g'a ve hk'e daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ leh, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma nyiˇ g'aˇ g'aˇ kaꞈ awˬ to kaꞈ chehˇ sha tuˬ, nyi ma kaꞈ dawˇ sha tuˬ, yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ tuˬ, venˇ hk'aw lo te leh hk'aw hk'oˆ lo taˇ taˇ yaꞈ yaꞈ g'a te g'a k'ai g'a laˬ ve yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ kaꞈ G'uiˬsha sheh yuˬ piˇ ve pa taw, gawˇ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ ponˬ hpehꞈ tuˬ leh, chaw yaˇ mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve gaˬ la puiˉ ve naˬ beuˬ naˬ haiˬ teˇ hpaˍ leh luˬ ve shonˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ leh ponˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Joˇzehˇ leh naˆ shiˍ ngaˇ ve yehˬ k'a awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi yawˇ htaꞈ piˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ shehˆ g'aˇ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Miˇ hteh awˬ k'o, hiˉ taˇ g'a henˇ chehˇ ve, hpuˇ hpuˇ saˍ k'o, ngaˇ taˇ g'a henˇ chehˇ ve, myoˇ sehˉ cawˬ k'o, keˬ jeˬ awˬ hk'aw lo g'a henˇ chehˇ taˍ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ pa awˬ e hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve, maˍ piˇ chehˇ, henˇ tcuh jawˬ tcuh chehˇ ve yoˬ. Henˇ ve jawˬ ve shawˉ ve awˬ hk'aw lo shiˍ la puiˉ la cheuˬ la daꞈ la leh awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, maˍ ve sheˆ ve hawˉ lo uiˍ la daꞈ la kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le chaw chi ma k'awˇ ma mehˆ g'uˇ suhˍ lo henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ cawˬ leh daꞈ ve awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'a shuˍ, nawˬ ve yaˇ paˍ Joˇzehˇ ve awˬ e hpehꞈ ve a piˍ naˍ biˉ yawˇ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. K'awꞈ peˍ leh mehˆ jiˇ pawˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve a naˍ pa taw, seˍ naˍ siˉ yoˬ lo taˆ leh naˆ tsuhˇ g'a gu chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yawˇ ve naˬ kuiˬ tehˬ tehˬ ve htaꞈ G'uiˬsha ga piˇ ve awˬ bon hawˉ lo saˍ laꞈ g'awˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ ca mawˬ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, a naˍ cawˬ k'o naˆ tsuhˇ kaꞈ cawˬ ve pa taw, a naˍ htaꞈ hawˍ ve naˆ tsuhˇ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a yehˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ ca maˇ mawˬ leh naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh te maˇ g'a kaꞈ, G'uiˬsha ga laˇ g'a ve awˬ bon hawˉ lo nawˬ ve yaˇ miˇ nawˬ naˍ biˉ yawˇ awˬ to chehˇ haˍ cawˬ haˍ ve naˬ ve gawˬ ve chi ve k'awꞈ hkehˇ la leh, toˇ gaˬ yiˬ gaˬ k'ai gaˬ laˬ gaˬ tuˬ, awˬ tcuhˉ awˬ caˇ awˬ g'awˇ ma chehˇ cawˬ sha ve awˬ g'awˇ shaˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh cawˬ la tuˬ leh, a shu yawˇ ve yehˬ k'a, a shu yawˇ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, naˬ gu chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gaˬ laˇ-oˆ. Chaw yaˇ te maˇ puiˉ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha te laˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ga laˇ sheˍ tehꞈ lawˬ hkawˇ chehˇ htaˇ, nawˬ ve yaˇ miˇ dawˬ naˍ biˉ teˇ g'aˇ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ hteˇ leˉ awˬ leh naˆ moˍ hkanˉ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, yaˇ miˇ ehˉ aˉ miˇ daꞈ shehˉ kaꞈ ngaˇ hk'awꞈ biˇ laˇ peuˬ leh awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˇ hk'awꞈ biˇ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ awˬ pa awˬ e haꞈ shaˉ ve, awˬ pi cawˇ haꞈ shaˉ ve, awˬ viˉ awˬ nyi haꞈ shaˉ ve hawˉ lo uiˍ la daꞈ la leh, henˇ ve jawˬ ve awˬ hk'aw lo shiˍ la puiˉ la chehˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˇ hk'awꞈ biˇ ve awˬ yanˇ te leh hkawꞈ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ ve awˬ hawˉ lo chehˇ haˍ cawˬ sha ve awˬ g'awˇ shaˉ hk'a biˇ cawˬ leh, g'a henˇ g'a jawˬ g'a shawˉ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ k'awꞈ shiˍ la puiˉ la cheuˬ la daꞈ la leh, awˬ pa awˬ e kaꞈ haꞈ ve, awˬ pi kaꞈ haꞈ ve hk'e G'uiˬsha kaꞈ haꞈ ve pa taw awˬ bon hk'a biˇ g'a ve yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ, yaˇ miˇ aˉ miˇ daꞈ shehˉ awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, awˬ pa awˬ e yehˬ k'a hk'oˆ maˇ k'oˆ, awˬ pi cawˇ ve yehˬ k'a leh yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'e, yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ uˉ maˇ ma uˉ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, chehˇ haˍ cawˬ haˍ ve pa taw Medicaid siˉ yoˬ lo naˆ tsuhˇ g'a gu chehˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve yawˇ ve awˬ g'uiˬ awˬ shehˍ teˇ hpaˍ k'o hk'aˬ hk'e ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ hk'aˬ hk'e taw taw hpehꞈ chehˇ ve naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ, G'uiˬsha shiˍ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, a naˍ htaꞈ ca mawˬ tuˬ, a naˍ htaꞈ hawˍ ve naˆ tsuhˇ htaꞈ g'a yehˇ tuˬ, chi ve chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ k'o na-e la tuˬ ga laˇ ve hk'e, nyi ma co ha hpawˇ lo g'aˇ nuˇ leh g'a hkanˍ chehˇ ve k'o, G'uiˬsha nawˬ geh lawˬ hkawˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo k'awꞈ chehˇ sha la tuˬ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui lawˬ ve yoˬ. Nawˬ ve yaˇ paˍ uˉ maˬ maˬ hu teˇ g'aˇ ve naˬ ve gawˬ ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve hk'a shuˍ, miˇ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ laˬ chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ-oˆ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˇ laˬ leh lawˬ hkawˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui mawꞈ k'aw lo awˬ hkawˇ maˇ tawˆ g'a kaꞈ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo lawˬ chehˇ ve hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha mawˬ taˍ shiˍ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw bon yehˬ hk'aw lo mui taˍ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui online hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo hk'anˇ leh lawˬ hkawˉ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ nawˬ hpehˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw chi teˇ shiˉ ngaˬ hui teˇ geh hpu daꞈ mawˬ daꞈ leh bon hkawˇ htaꞈ g'a na leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ g'a te ve hk'a shuˍ shuˍ, laˬ tuˬ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi htaˇ hk'a gaˬ teˇ shiˉ kaꞈ ma ve, toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve henˇ ve jawˬ ve hk'a peu-eˬ leh a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve awˬ hawˉ lo, hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ hpehꞈ leh teˇ nyi le g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e hk'a dehꞈ te biˇ g'a ve pa taw, ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ kaꞈ biˇ la leh, G'uiˬsha ve a loˍ kaꞈ biˇ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, aꞈ kehˉ leuˉ leh chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ pon, G'uiˬsha ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh teˇ nyi le G'uiˬsha ve liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e le, a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve a shaꞈ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ geh ngaˬ hui bon lawˬ leh lawˬ hkawˉ chehˇ ve htaꞈ ha k'aˉ leh na yuˬ laˇ-oˬ. Awˬ bon te laˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Chi teˇ shinˉ ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 274 hpehꞈ ve yoˬ. K'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 274, Yeˍsuˆ ngaˬ geh chehˇ piˇ gaˇ ve, ca mawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, htaˇ pu hkawˇ htaꞈ na ve awˬ hk'aw lo teˇ geh hpawnˬ tuˬ leh k'a chiˇ mvuh piˇ a veuˬ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, MIT Liꞈ hpu cawˇ yehˬ lonˉ htaꞈ dawˇ nawˇ ve aˬ htuꞈ awˬ nyi chi teˇ nyi awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh, yawˇ hui Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ teh taˍ ve awˬ lawn leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw awˬ hk'aw lo, teˇ taw htaꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma awˬ lawn teh gaˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te laˇ taˍ peuˬ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te laˇ taˍ peuˬ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ k'oˆ ve, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw nyiˇ ceuˬ cawˬ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ ceuˬ chi aˬ ma le tehꞈ k'oˆ k'o hk'e, လူထုအကျိုးပြု လုပ်ငန်းလုပ်ဆောင်ခြင်း, chaw moˍ chaw cuˉ awˬ pon kanˉ te ve, chaw yaˇ awˬ pon daꞈ ve kanˉ htaꞈ te ve, yawˇ te taˍ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo, yawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn chaw teˇ g'aˇ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chi hk'aˬ hk'e ve chaw le k'oˆ k'o hk'e, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon kaꞈ maˇ te, a shu yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve yehˬ k'a awˬ pon kaꞈ maˇ te, a shu yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ pon kaꞈ maˇ te, awˬ yanˇ ceh te sho ve, chi hk'e le ve chaw kaꞈ cawˬ lawˬ. Chi hk'e le ve chaw yoˬ law k'o hk'e, teˇ chiˉ kaꞈ maˇ te taˍ ve pa taw leh, maˇ g'a mawˬ maˇ g'a shiˍ maˇ g'a jawˬ ve pa taw, dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ hpehꞈ lawˬ k'oˆ ve chi, liꞈ awˬ hk'aw lo g'a g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ g'a shiˍ hpehꞈ-oˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ, daꞈ kehˬ ve chaw teˇ hpaˍ, aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ hui ve awˬ co-e g'uˇ suhˍ lo a shaꞈ teꞈ taˉ leh, daꞈ ve kanˉ htaꞈ maˇ maˇ te taˉ ve chaw teˇ hpaˍ ve taˇ heꞈ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ, dawˇ law kuiˬ lehˬ, hk'awꞈ nawˉ laˬ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ tehꞈ k'oˆ ve နောင်လာနောက်သားများအတွက်, hk'awꞈ nawˉ laˬ tuˬ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon teˇ ceuˬ ceuˬ te taˉ k'oˆ ve, oˇ hk'e le ve cawˬ lawˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a sho-eˬ Kaˇlaˇ hpu co-e htaˇ k'o te taˉ ve yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ, မြို့ရိုး teˇ hpaˍ leh လမ်းဘေး teˇ hpaˍ leh, ศาสนา caˉ daꞈ leh hkawˍ vaˇ teˇ hpaˍ, bon yehˬ teˇ hpaˍ, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ teˇ hpaˍ, chi teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ nyi jaˇ naˇ, a sho-eˬ chaw mawˇ teˇ hpaˍ, a sho-eˬ daꞈ kehˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh te taˉ ve teˇ hpaˍ yoˬ law k'o k'o, yawˇ ve ရာဇဝင် g'aw nyi k'o shiˍ hpehꞈ-oˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve law k'o kaꞈ, le chaw chi teˇ g'aˇ te taˉ ve